Yes, my people, hotel owners, apartment owners, building owners, factory owners, hostel owners, event center owners, sharp and ogbonge information dey for una. Cheap soundproof generators just come inside Benin and for inside place wey una go ventures like this one wey you dey see now. See this one, pure UK use. This one na FG Wilson like this one. This one as you dey see am so, e go sell for your hotel, for your apartment, and this one wey you dey see so like this, we go give you the KVA wey this one be and how much they dey sell am. Come inside, you talk about Mikano products, different type of soundproof generator or your Matra cards. Follow am come, come see this one like this. This one na 80 KVA for inside here. 80 KVA Mikano UK use product for all your big events, all your apartment, all your hotels like this. This one na Matra card, and you go dey get the price update of all these materials how e dey go for. If you know say you be hotel owners, apartment owners, you get factory, you get hostel, you get event center, and you get big place wey be say you need soundproof generator for your house. All those one wey get big house wey be say many AC dey, wey your in-house generator no fit carry. Follow me come work with me today. This one na still another one like this. This one na Marapo, na very strong product as all of una know already. UK use na still be, and na UK product as you see am so. So you go dey get the price update of all these ones today for inside. This one na still another one like this. The same FD Wilson, na be this one so as you dey see. So different KVA dey, different brand, different products. Your choice dey, in case you dey find brand new one too for the generator, just call this number wey you dey see for my screen for Presby Ona Global Ventures, the Ebubedike for electronics for the whole of Africa. Na I dey with today. This one na still FD Wilson. They get am in different KVA. Like this one na 20 KVA. This one too na Mikano like this. This one na 30 KVA. So all brand wey you need, or you talk about different type of house use generator, follow me come make I quick show you una this one before we give una the price update of all these materials. Oya come. When it comes to different type of house use generator, from your different KVA, even as low as 2.5 KVA to your 10 KVA, either you dey find fireman, you dey find Helipark constant, you dey find sensing, you dey find normal Helipark, you dey find Kimage, you dey find any product of generator wey you dey find, just call this number wey you see for my screen for inside Presby Ona Global Ventures. They go actually reach out to you and give you the best one. In case you dey find mass milk too, wey be say you just see touch ground for inside obodo Nigeria, the product na very strong one. Any type of the generator wey you dey find, even high power, all of them dey available for inside Presby and other electronics like AC and other materials. So just keep touch, make I go meet them today, make dem give us the price update of all this material. So if you call them for any part of Nigeria nationwide, and they go ready to give you all the services wey you want. Keep watching. All right, I dey with the manager for inside Presby Ona Global Ventures this morning. He say he get better information to give now once it comes to all these different type of electronics wey I don call for inside soundproof generator and your house generator. But now I wan first give una for the soundproof generator. So we'll start from the soundproof. All right, my people, una welcome. So this na one of our soundproof wey we get. This na 350 KVA FG Wilson. This na brand new and it's dey very affordable. Currently now, it's supposed to be 80 million naira, but based on the promo wey we dey run, if you come currently, we can remove 5 million naira for you. So it's running for 75 million naira currently. Brand new 350 KVA FG Wilson. I will still get other products. Let's just walk around. Make I show una other Okay, products. They carry us round. Promo dey now, no forget to, in case you need am this period. So in case you want it, just correct am sharply as e dey hot. Yes, sir. Promo price. Okay. All right, this na Mikano 80 KVA. Okay. This particular generator is also brand new. The price initially is 35 million naira, but currently it can go for 30 million naira, brand new. 30 So like I said, 30 million naira, you get this brand new Mikano 80 KVA. Okay, and this particular one now, Okay. you fit carry your big apartments like your hotels, big churches, those wey dey run apartments, hotels. This particular one now fit carry hotel wey get room of up to, let's say, 30 rooms. Fit carry 30 rooms, and all the rooms go get AC tight. All of them go get AC tight. So this one go carry everything for inside. Currently, like, as you dey give us money for brand new, for Yes. something like this for 80 KVA for UK use, like how much for those ones? Okay, for 80 KVA Yes, for UK use, yes. Direct So in case UK you, use. Yes, in case people no wan buy new one, they wan buy UK use, so they Yes. fit get the difference. Okay, for this particular one now, for UK use, 16 million naira. 60 million naira. 16. 60 million naira for UK Yes, use. for UK Okay. use. What about this one, Tracker? Okay, this one na 30 KVA. Okay. This na UK use, as you can see. This particular one dey go for 8 million naira. 8 million naira for this Yes, contract 8 million UK naira. use. Na diesel engine, abi? Yeah, na diesel engine. All right, so una dey hear the information straight from the mouth, no be me dey talk am. So as una dey watch already, just dey call the number straight. to get all this update and the price. So as una dey buy am, dem don already still tell me before say una no get issues, dem go still follow una monitor am so that any issue no go dey as you dey buy from there. Mo check this one out. All right, my people, this na Marapo. This particular one na very strong AC generator, soundproof. This one na 80 kVA, and this particular one also, this one na UK used, no be new one. Okay. This one na dey go for 17 million naira. 17 million naira. Yes. How many kVA be this one? 80 kVA. 80 kVA, 80 17 million naira. Yes. UK use. So you dey say, in case you want to buy the brand new one, abeg call them, make you negotiate with them, dem go still deliver am to you. And don't forget, na just one of their branch I dey like this. They get branches all over Benin City. What about this one too? Na the same thing. No, this one na 88 kVA. 8 kVA. 88. 88. 88 kVA. This na still FG Wilson. 88 kVA. If you look under, you see where they write the kVA. This one na still UK used. This particular one go for 18 million naira. 18 million naira for this one, for UK use. For UK use. So make una dey get am, so dey give una so sharp updates like this. Maybe, what about this one? This one na 50 kVA, still FG Wilson. 50 kVA. 50 kVA. Yeah, this one go for 15 million naira. 15 million naira. Yes, UK use too. UK use. Okay. Yes. This one too. Okay, this na JMG 20 kVA. 20 kVA. Yes, this particular one na dey go for 6 million naira. 6 million naira for this one. So wetin una dey wait for? All of una, so wetin una get? Na this generator wey big pass wan use for house, wey you wan use, quickly call Prince BN like this. Any brand, any model wey you dey find, even if na for brand new one, they say you no get issue, just tell them say see when you need am and how you take need am, they go give you the price and they will supply am for you. What about this Mikano 30? Okay, this Mikano 30, this na still UK used. Okay. Yeah, this particular one go for 7.5 million naira. 7.5 million naira. 7.5 million. Okay, take this one na based on the promo most dey run. Promo price, not forget for this period of time. So as you dey watch this video, this time as e dey drop, just dey call them before the promo run out, so that you go get the dividend of the promo. So now the soundproof wey dey here like this, just the few samples they get. Now I don show them. So if you need more, you go see the same more dey their other warehouse and their other branches. But now for this particular branch where I dey, now they give una this one. So for all your UK use and brand new soundproof generator. So those of una wey see the smaller one wey una fit use for inside house, I dey go inside and go give una the price update of those ones and different materials and different brands wey be say they get. So una follow us, make we go inside. Keep watching. Yeah, I don dey with the general supervisor for inside Prince BN, una go wey trust that woman wey una know already, wey her face show as shoe shine for inside Prince BN. Wey una dey always dey call, and that woman wey be say dey always tell una say as far as you call am, discount sure. E sure anyhow, e sure, sure, sure. So she dey here with me. First, she go just quickly appreciate una, una wey dey call Prince BN, wey don follow them buy, and before we start for today. So, Mama, greet your people. Good morning all over the world, all my customers all over. I greet you. I thank you for your patronage, and I thank you for the one you are about to do again. Appreciate you. Well said, Kakabo, una do well. So today we no wan waste time too much. No forget say all electronics and Prince BN dey sell in case we no fit touch anyone. Like you just see from here now, just dey go. All this one na AC of different brands wey just dey inside like this. So in case you wan buy air condition for your hotels, you dey need am in bulk. Person wey wan supply you in wholesale price, call Prince BN. If you need your standing AC, 3 tons, anyone wey you need, split AC, call Prince BN. If I see reach upstairs, you go see all these materials wey I dey talk. In case na the first time wey you dey watch me, but if you don dey with us already, you know say this one na big people for electronics. So from here, mo start Sensi products. So this one is 8 kV. Okay. 8.57 kVA. This one na 8.7. Come show them, 8.7 kVA. 8.7 kVA for this one. How much for this 8.7 kVA? Very strong generator. I get this for 950,000. 950 for this, Yes, 8.7 kVA. How much for this Kimage? This Kimage, you can get this for 850. 850. How many kVA this one be? This one is 8. 8 kVA. Yeah. For this Kimage. So, Yeah. All right. The same thing with this one. The same thing. This one I say the same thing like this. Yes. So either color or anyone. This one a mass make. No, this mass make. Okay, this mass make now. How many kVA this one? This mass make, this 8.5. Okay. kVA. This 8.5 kVA. Okay. How much for this one now? Very cheap, oh. The price na 950,000. 950,000 naira for this one. Okay, this one na high power generator. High power generator. And this one na 9.4 kVA. kVA. This 9.4 kVA, how much for this one? This 9.4 kVA. Yes. You can get it for 980. 980,000 naira for 9.4 kVA high power products. Na Don't forget my discounts. Discounts dey as you dey call them. Don't forget say you say you go give us discount, so make you dey let them know. What about this Helipack? So this Helipack, this Helipack na Lipack. Yes. This Lipac. Yes. So this 10 kVA. 10 kVA. The price of this one is 950. 950,000 naira for this one. This one na fireman, very gigantic fireman. This one na the biggest fireman. Yeah. No, this one, no, this one. I mean the fellow the biggest one. The biggest one. How much for this one so? This one, the kVA of this one is 11 kVA. 11 kVA. Yeah, the price of this one is 1.150. 1,150,000 naira for this one. Na fuel dey use. Yeah, na fuel. Okay, so na fuel dey use. Fireman, those of una wey be say dey like a fireman, na the price be that one. So this one too na So the same thing with that Elipa Constant. Okay. 950,000. 950, Elipa Constant. Don't forget my discount. You know I always give discount. Okay. This one too na see Elipa. This Elipa Constant. This 8 kVA. 8 kVA. Yeah, 8 kVA. Can get this for 850. 850,000 naira. Okay. This fireman, that one na the same thing. No, this one, that one is bigger than this one. Ah, okay. Right, that one, this one is 10 kVA. 10 kVA, next one. So this 10 kVA, you can get it for 1.1 million. 1.1 million. All right, for those of una wey see this smaller generator, wey no wan use am for big things, maybe for just your normal lighting point, you still get small small one for now. This one na 4.3 kVA for Sensi. Sensi. How much for this one so? I get this for 500. 500,000 for 4.3 kVA. Okay, this one. Come show them this one for that side, make them see the name. Elipac. Okay, how much for this one? This is manual. Manual. Yes. Can get this for 380. 380. All right. 380,000 naira for this one. This one na 3.1 kVA. 3.1 kVA. How much for this one so? Price of this one is 350. 350,000 naira. Na this one dey go for. See this one also so, with this, 350. All right. So if you just see and I just go in the end, na different type of generator dey and generator wires. So anyone wey you need, just screenshot and send am to this number wey dey appear for my screen. So if you see that the one you want is not here, just call the line, that number on the screen. Tell us what you want, we get it for you. All right. So una don hear am already. We dey go upstairs sharply. No time to waste. No go give una the electronics wey dey their showroom for upstairs. Oya, let's go. The showroom of Prince B Ona Global Ventures na dey like this. As you just dey see am for 360 for my camera like this. So any brand of electronics wey you dey find, they get B-Tech for standing fridge, they get B-Tech for double door, they get am for fridge and freezer, four doors. They get Hisense for double door, they get am for fridge and freezer. They get different type of sound system like this one now wey you go need, no need DJ again for your house. They get different type of ACs, like this one na standing AC. Standing AC, 3 ton. For here, so 3 ton. And this one na Watson product. This one dey go for 1.3 million naira. So make we start from here. This Hisense fridge. This one na fridge and freezer. Na fridge and freezer be that. Hisense down fridge, up freezer. As you dey see am so. How much for this one? Say this one dey go for 500,000 naira. As you dey see am for my screen. All our goods, we always dey match the price. The price. But if you see that price, don't forget that discount that I always give. Call, you will get the discount from us. Okay, this one come with water dispenser, fridge and freezer too. See am, fridge and freezer, but with water dispenser. Na come with this one, they say dey go for 520,000 naira. But make you no forget say as you call this number like this, call am as you dey see am for the screen. Any of the number wey you see for screen, just call am or send message or voice message. They go give you discount for any of the product wey you dey follow them buy. See this one now, dey go for 1.3 million naira. And you say na 3 ton. Yeah, this is four corner of 3 ton AC. Okay. We have the round one. The round one, is it any product? Is it the LG, Hisense, anyone you want it, we get it for you. All right. So now they get all the products like this. See the section of a split AC. AC. Your 1 horsepower and your 1.5 horsepower. Like this one na 1.5. This 1.5 Skyron. Skyron. How much for this one? The price of this one is 480,000. 480 for Skyron. Yes. This one I see Hisense. Inverter, not just Skyron. Inverter. Okay, inverter. Then this one. Inverter, yeah. This Hisense too. This Hisense. Na 550,000 for 1.5 horsepower. Na inverter. That Royal. This Royal up. Na still 1.5. For this 1.5, 500,000 with 3 years warranty. Na that one be. So see this one too. Samsung. Samsung. Na this one be. Na see 1 horsepower inverter. Inverter, 1 horsepower, 450,000. And this Glamster na 1.5 horsepower, and e dey go for 500,000 naira too. 1.5 horsepower. This one too, like this, Panasonic, na 1 horsepower e be. 450,000. 450,000 naira. So different one, the LG na dey so 1 horsepower, dual inverter na e be. 450,000 naira. This one na Samsung. Samsung. 480,000 naira. Inverter, 10 years warranty. 10 years warranty, 1 horsepower. See the warranty wey follow am. So this LG. Okay. 1.5 inverter, 500,000. That one wey dey up, that na 2 horsepower. 2 horsepower. Yeah. The price is there, 750,000. 2 horsepower for inverter. Original LG. Original LG. Yeah. 750,000 naira for 2 horsepower. Na be this one too na Haier Thermocool. Haier Thermocool. 1 horsepower. 1 horsepower. 550,000 naira. While this one na the 1.5, 600. 600,000 naira. One na Alkman. 1.5 horsepower. That is 1.5. This 500,000. 500,000 naira. And the one wey dey down na the Panasonic, 1.5 horsepower inverter. And e dey go for 500,000 naira. 520,000, yeah. 520,000 naira. Don't forget the discount. Discount dey as you dey watch them, just dey call that number as e dey appear for my screen. So they get new latest deep freezers for you and latest fridge and all type of electronics wey dey find, even to iron, to fan, to that fan, standing fan wey dey blow like AC, all of them dey available. So see this one now, Hisense. Side by side. Fridge and freezer. Yeah. See am now, just imagine say this one now just dey chill for inside your apartment like this. It makes sense. You go fit carry different things and they serve dual purpose, fridge and freezer, and na double door e be. This one now dey go for 1.4 million naira wey you dey see. See am now, e don sharp. E too sharp for screen. See this one too. This one na say Hisense. Dey go for 1.2 million. This one na double door. Double door. This is double door. You see am? You see am? Fridge and freezer. Fridge and freezer. This one dey go for 1.2. 1.2 million naira. This one na say Hisense. We don first show now before. Yes. The same thing with that. See this display fridge like this one for hotels, for apartment wey you for get display. Like this one na very big one like this wey you dey see for my screen. So the display 1.2 million naira. Na be the price wey BC dey put am. No forget as you dey call them, they say they get discount. Better one for you. Other thing I wan let una know before say for inside Prince BN Una Global Ventures, their electronics dey very well secured and e get better quality and e dey very durable. They dey sell better better product here because na the manufacturer himself na they dey buy from. So you dey rest assured say you dey buy electronics for them, say issue no go dey. This one na 800,000 naira for this Hisense fridge and freezer. Freezer. All their products, sha. See the B-Tech wey I dey tell you. They say this fridge, say e dey cold like mumu. Like before you put am, before you know, e don cold, e don block. And if e work like that, e dey take time before the thing start to lose water again. 750,000 naira. And they say this product like this, nobody dey buy am. Say they come regret say they buy this product. See the interior, make you see how e be for inside. Fridge and freezer na e dey go for, and na 750,000 naira. So before we go, I no just wan come back. Ma just quickly give una the deep freezers wey dey here. Mama, follow this side, comot from front, dey show them for this side. Just follow this side, comot, show them from this side. Wow. So na Hisense. Hisense, very sharp. Comes inside with a glass top wey you fit slide. Okay, they don sellotape am for here. Sound like this. Na so e be. You fit slide down. Okay, they sellotape the two together. Yes. I just Let me open it. Okay. Sound like this. This one is the so with glass top wey you see here like this one na pure Hisense product. How many liters be this one? This one is 320 liters. 320 liters, and they go for 520,000 naira. Hisense product, na be this one. Na black. And some people go like this one because you no dey quick dey stain, you no dey quick dey get scratch like this. Very sharp one, so they see am for inside. So, wow, this one na double door freezer. Double door. Hisense. Hisense double door freezer. As you dey see am so like this, double door. They serve dual purpose. So for those of us who get big things we wan use am for cold room, those of us who dey sell drink in bulk, in wholesale, dey sell ice, one dey sell ice water, ice block, one dey sell drink in wholesale. This one na for you. See am, fit put other things for here. Double door, very big. How many liters be this? The liter, this 690 liters. Say 690, and this one dey go for 900,000 naira. No forget say discount dey as you call them. You wan try confirm the liters right now. That is the liters. 600 and so this one another one. This one dey very portable. Na Sky, come near me, cameraman, make dem dey see am well. So na Skyron product as you dey see am so, 350K na this one be. Skyron, how many liters be this? This 150 liters. 150 liters. All right. So na Nexus. Another name wey still dey for inside electronics, for deep freezer. You dey see am like this. This one 650,000 naira. How many liters be this? 400. So you still get glass top like this. 400 liters. Na you see e be. And this one na 650,000 naira. So I still get more to show now. They get very many. In case you want pick choice, you know what to pick from. See this one too. With 2 years warranty. This one na LG product. How much for this one? The price is This one na 400,000 naira. Na this one be. As you dey see am so. So see the Skyron. Wow, this Skyron very fine. 300 liters. 300 liters. Yes. How much for this one? The price is here. 300 liters. 600,000 naira. Just see how e fine. See the interior. See inside. Dey very fine. So in case you wan buy this one, just reach out to these people. Then this one I see Skyron product. Yes. So na 350,000 naira wey you see for my screen. So I will get this one too. This one I see Skyron too. How much for this one too? The price is here. 600,000 naira. So make I quick give una. The same liter with this one. Na the same liter with that one. Make I quick give una other type wey they get for here. Haier Thermocool for Haier Thermocool lovers. This one wey dey na Haier Thermocool products. This one like this na 470,000 naira. Haier 3 years warranty na dey. See am, see the interior. So those of una wey be say you know fridge, una know say Haier Thermocool na very good name when it comes to fridge and freezers. How many liters be this? It's 200 liters. 200 liters, 470. This one na still 200 liters. So this two na No, this one is 200 liters. Why this one is 219 liters? 219 liters. Yes. This one 670,000 naira. So Haier Thermocool to 3 years warranty. What about this one? Also with this 219 liters. 219 liters. This one at 530,000 naira. See the interior as e be, na be this one. So wow, this one na double door freezer. Haier Thermocool. This one mighty, mighty, mighty. How many liters be this? It's 450 liters. 450 liters, and this one na still 3 years. 3 years warranty. Warranty. So you see all of them wey I dey give now, so 1.4 million. All the ones wey I dey give you, see others like this, e still dey. So we no fit share anyone wey you need. Tell them say I need so so and so freezer. Snap and send you any sample wey you need. Just tell them. See this TV. Imagine now say you just dey, you and your family just dey, una dey una sitting room, hang this TV, dey watch am like this with different function. Smart TV. This one na unbreakable screen, abi? Unbreakable, yeah. Double glass. Unbreakable. Na this one be like this. And double glass unbreakable. And this one get 1 year warranty and 1 year guarantee. Dey go for 6 million naira. E dey Miracast, e get Twitter, e get Netflix, Facebook, YouTube, e get App Store, TV assistant. You know, all things dey complete for inside na smart TV. So in case you wan buy this one, make you reach out to Brisbane Una Global Ventures. They always tell me say they get discounts for all their products for inside like this. So this one I see for so those of una wey need small display fridge. This one like this na 850,000 naira Skyron product. So different electronics dey for Check this fridge. Inside here. This all freezer. All freezer. Sifa. Sifa. Product, yeah. All freezer. All freezer. Wow. All freezer na this one be. Sifa na say be the product. How much for this one? The price is there. Wow. 1.1 million naira. This one na standing freezer. Na this one be. So before we forget, this microwave Hisense na 120,000 naira for 20 liters. So in case you still need them, you reach out to them. This one na bedside. Tabletop, bedside. This bedside. 170,000 naira. And this one be LG product. Rechargeable fan too dey. Century. How much for this one? The price dey there. 60,000 naira. Now, if you so anything wey you dey need for electronics, all of them dey for inside Brisbane. So this portable Skyron. Wow, very portable. Fridge and freezer. Fridge and freezer. Yes. How much for this one, sir? This is the freezer. This is the fridge. That down part is the fridge. Can get it. The price of this one is 480,000. 480 for that one. So different TV dey for our TV section. See am now. All this one na TV. As you dey watch am like this, you dey see the graphics, e dey appear live. Dey give you better appeal for your eye. This one na Miwi too. This Miwi, how much for this one? Price dey there. Okay, the price of this Miwi, this 550,000. 550,000. How many inches be this? This is for 55 inches. 55 inches na be this one. So see this one too, na see Miwi product. This one dey go for 3 million naira. Naira. How many inches be this? This 85 inches. Okay, 85 inches. Na say this one be. This one dey smart TV, get, e dey shoot 4K, Netflix, YouTube. This one too dey show Prime Video and e dey Miracast too. E get Bluetooth, and the beauty of it say this one dey powered by WebOS. Wetin this one mean be say as the thing dey go, maybe you get other updated version, just like your Android wey be say if you upgrade to version 9, version 10, as you dey upgrade, this one dey update by itself, dey go like this. So if you need something like this, as you dey see am for my screen, so 3 million naira, you go get am. You see how e mighty. How many inches be this? This 85 inches. Okay, what about this one? 85. This BTech. BTech. This one dey go for 3.5 million naira. Na see 85 inches. Yes. All right. See this one too. This Another LG fine product. Product. LG. Wow. How many inches be this? It's 85. See TVs of different time wey you fit pick for. No forget, you no fit build duplex o. For inside duplex, you come go put 43 inches. You no go sharp. Omo sharp at all. E no go good at all. As far as you fit put that build, na this kind mighty TV na go wey go fit befit the space and befit the beauty of the apartment. All right. So if you still need other product like Hisense, see am na dey here. So any of the inches wey you need, how much for this 50 inches Hisense? This Hisense 50 inches, can get it for 650. 650, and na smart TV, all of them smart. Smart, So smart. Any of them wey you dey find, if in case na LG too, see am, all of them dey inside carton. Na be all this one. Everything. In case you dey find other product too, see am. This one na six Skyron. This Skyron product. See am, 58 inches. Yes. So any of the product wey you dey find, see am. Just see from here go down. This one na TV, smaller TVs too. Camera, follow me come. Mo just quick run This is the through this one. Skyron TV. This is Okay, this one na be the Skyron TV. So on display, yes. This one na 800,000 naira. 800,000 naira for this one. So na smart TV. That's smart, yeah. All right, how many inches be this? It's 58, 55, 58? 58 inches. This one na Yeah, Royal. this 58. Royal too This don Royal. get TV. How many inches this one be? That's 55 inches. That's 750,000 naira. So TVs just dey from here to the end like this. Polestar, LG, Samsung, just dey see am go reach the end. All this one na TV section. In case you need anyone, abeg call this number wey dey see for my screen. Sharp, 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 sharp. Make dem give you all updates concerning TV. So you dey see am live and direct. Those of you that need smoke extractors, Than smoke extractor, anything wey as far as electronics don concern, na dem dey sell. That one wey dey up na 480,000 naira, while this one na 450,000 naira. Come check this water dispenser out. Come check am, see this one too. Hot, cold and warm, na this one dey do. You see am for here. So how much for this one? 240,000 naira. While this one na 210,000. This one na Sonic. Okay. Come see this one too. Come this side. Mo check this side out. This one na Mazi. It's Mazi, yeah. How much for this one? The price dey there. 250. 250,000 naira. Na this one dey work for hot, cold and warm. This one na Seaway. Seaway. Hot, power and cold. This one na Seaway. While this one na water purifier. Yeah, water purifier. Okay, those of us who no wan see buy water dispenser, this one dey purify water, and we fit dey get am through this place. You open, I go rush come outside, put your cup under like this, just to push up. How much for this one? 150. 150. So for inside Prince BN, different things dey wey be say go wow you. See this one like this, smart inverter washing machine, top loader, 9 kg. How much for this one? The price of this one is 750,000. This one automatic. Yeah, automatic. 750. See this one. This one dey bigger. This one na Hisense. How much for this one? 750. 750. So materials dey inside. Na you no call Prince BN, na make you no know say things dey wey be say you never see for electronics. See this one now. This one na fan, but this one na dey blow like AC. AC. Wey I dey tell una before. Gasa. You see am? This one na gasa. Dey blow like AC. You see this pipe so, just like your AC dey get pipe wey be say e take dey drip water come out. Na so this one be. So as e dey blow you, in case maybe light no dey, you want this one like this, fit carry am sharp. How much for this one wey you see for market? This one na 230,000 naira. While this one wey be normal one like this one na 160,000. This one na rechargeable, abi? Yes. Rechargeable. So things dey for inside here as I take una to another section today when it comes to your different sound system. So cameraman, follow me come. For other TVs wey be say e still dey on display, see them. All this one na TVs of different kinds. So there too many, we no fit dey give una one after the other. Just LG product. LG now. How many inches is this? 85 inches. 85. This LG, 75 inches. 75 inches. So frameless. This one na, okay, this one na frameless. Yes. Yeah, e no get frame at all. Na frameless, and e no take any part for inside. So washing machine. Washing machine, yeah. This 40 kg. All this one na manual. Yeah, then this is a manual. 40 kg. This is 480,000. 480. What about this? Aeon. It's Aeon product. 380,000. Okay. And this Haier thermocouple product. 370,000 naira. It's Century. Century, 430,000 naira. Haier thermocouple. This 6 kg. 6 kg, 270,000 naira. So just dey see different products wey dey get. So na 220,000 naira. Don't forget that discount. Discount dey available. So see fridge o, all this one na standing fridge wey you dey see dey come. So this one na Skyron fridge and freezer, dey go for 650,000 naira. See am now. Make dey observe am well. This one na B-Tech. Why this one na B-Tech? E dey for all colors. All colors. For those of una wey dey like colors too, this one na 1.1 million naira. Yeah. Freezer, fridge. And fridge. See the interior. It still makes sense well. They say na very good product. Very good product. I don give una the price of this one too. Tested and trusted. So see this one too, na B-Tech. So na four doors. Side by side, four doors, fridge and freezer. Fridge and freezer. See am? Down freezer, up fridge. Up fridge. Four doors, e dey sound like this. Four. Na e be for inside here. So make we check the amount wey they sell am. How much for this one like this one? The price of this one is 2 million. 2 million naira na they sell that one. See this one dey bigger, na B-Tech side by side na e be sound like this. This all freezer. All freezer. And this one is fridge. This one is fridge wey you dey see for my screen so like this. So you see am na 2.8 million naira. So as you dey call them, no forget say discount dey available for them. They always dey give discount. This one na Nexus. Tabletop. Yeah, tabletop. Nexus tabletop. How much for this one? The price dey there, 250. 250. This one na Skyron fridge and freezer, 500,000 naira. So many things dey for inside here like this. See this one na B-Tech. Wow. See the makeup of this one. Dey very fine and dey appealing. Na B-Tech with this one too. Fridge B-Tech and with freezer. 2 years warranty. So, 2 years warranty. So in case you need am, Just imagine you buy fridge, 2 years, they gave you 2 years warranty. See this one too. Huh? Na see B-Tech fridge and freezer. So all of this one na like this na 950,000 naira. This one na see the same thing. This one na see the same thing. So see this Hisense. This one na pure water fridge. Yeah. With water dispenser. With water dispenser. So things dey wey be say they get for inside Presbyterian like this one na 480,000 naira. Just call these people, call them as e dey hot like this, they'll give you different. Look at this Skyron inverter compressor. So wetin this inverter compressor mean? And it can low current, it can go with low current. Okay, it can go with low current. This one like this na 850,000 naira. Na dem dey sell this one like this. So when it comes to different type of sound system, see this one. Be your DJ at home, be your DJ for all your events, birthday party, your children anniversary, anything you wan do for your house. You don happen. In fact, if they play this thing for you, this roof like this, e go dey crack. E fit dey crack or because of the sound and the vibration wey this thing dey give. You see am, if e not strong well, dey give better sound. See the speaker now, just two. You no need one. Put one for this side of your duplex, put this one for the other side, and e go just dey work for you like that. This one dey go for 1.4 million naira, as you dey see am for my screen so. So they get different type of sound system wey be say I go show you. Before we go there, in case of una wey say they need all these types like this, this one na air fryer, 18 months warranty. This one dey go for 120,000 naira. Different products. It's ice maker. This one na ice maker like this. Yes. How much for this one? Ice maker is 230,000. 230,000 naira. So follow me come, cameraman. Follow me come. Come see this machine. See this machine na LG 480 watts. Na this one be 380,000 naira. We have different type watts of it. We have 480 watts, 720 watts, 950 watts, 350 watts, all. So anyone you want, you contact us. This one na Polestar. This one na 340,000 naira. 40,000. See this Hisense, 360 watts. And one near am dey see am. Na be this one. So this one dey go for 550,000. This one na Hisense too, 800 watts. Na this one be 570,000 naira. This one na the jack. The jack product be this. This jack na how much? This one na the jack from here go like this. This the jack. You can get this for 280,000. 280,000. Come see this one too. This one dey bigger. And see the jack. Na this one be 550,000 naira for inside here. And no forget say discount dey for all their product and their price. See different type of iron. You fit buy am, use am as gift. You fit use am for your house. This one na which product be this? GSR. GSR, na this one be like this one. How much for this one? So for na Price dey 25,000. 25,000 naira, na say they sell am. This one dey bigger. Yeah, this is bigger. This one is bigger. Okay, how much? This one is 35. 35. So they get different products. 7 years warranty. 7 years warranty. Na different products when it comes to different type of electric iron. This one too na clipper. Clipper. They sell am na 50,000 naira. So in case you get anybody wey be say dey do am, wey you wan just see bless, you wan buy for am, or you yourself wan dey use am for personal use, 50,000 naira for this clipper. So they sell am so. So different brand and different quality dey. So na inside Prince B I dey since just dey give una all these materials. So electronics too many. How many I go fit talk? Na you no call them. Just call them. Say, see electronics wey I dey find. They get am for here, but I no fit measure everything you get. So follow me come. I just quickly give una the standing gas cooker wey they get. Standing gas cooker. This one na 50, 50 by 50. 50 by 50. Three gas, one electric, 350,000 naira. Na this one still be 50 by 50. Na Massey product still be 330. 330. All gas. All gas. Na this one be. Wow. This one na Skyron product. This one na Skyron. 330. 330,000 naira with glass top. All gas. Na e be. You get your inbuilt oven. This one too na still Massey product with glass top, 550,000. This one na four gas, two electric. Four gas, two electric. Na e be. They sell am 550,000 naira. So with your oven. This one like this na 500,000 naira. Na that one be. Na still Massey product. Na they get. This one na still four gas, two electric. So everything dey inside like the same thing with this one. The same thing with this one. Just different of your design. The same thing with this one too. This Skyron. This Skyron product. This one na Skyron. Yes. Four gas, two electric. 550,000 naira too. See am. Na so e be. While this one is same electric, This one na same Skyron product. 520,000. 520,000, and na this one be. So we don give una all materials for inside Prince BN today, for inside. So any other electronics wey you dey find, no forget say they get four branches for inside Benin City. So just call them. The one wey dey closer to you, they fit refer you to that place. They get branches nationwide. Call these people. They dey reliable for electronics. You yourself see the place. You know say na very big name when it comes to electronics. They get name. When you are in Abuja, call us. We give you the description of where we are living in that place. So other Where you are in Imo State, you call us. We give you the description. So TV dey for everybody o. Even if na smaller one, your normal ones, all of them dey. So just call these people for your electronics, patronize them, and they go do you well. And na you go come call me say, "Ah, Piro, thank you o. I don follow them buy something. They really do me well. They try. And wetin I follow them buy, e dey very good and dey very durable." God go bless una for the time una take follow us so far for today update on the electronics for inside Prince BN Ona Global Ventures. They call am the Ebube Dike for electronics for the whole of Africa, not even for Benin City, because this man e good well well for electronics. So follow am buy electronics for quality, for durability. In fact, for price too, wey you buy something you know say you don buy. God bless you. Na Piro himself na carry this update come give una today from all of us for Edo Market Blog, and I patronize these people, and we'll continue to dey give una the best people wey una fit buy things and do business with. Their number dey screen. Follow us if you never follow us on Facebook for Edo Market Blog too, and subscribe to this channel. Share this video to people wey be say they need to see am so that if you patronize people, because na because of una na dey buy all these things for here, not just before sample, so that people fit see patronizing. Until you see me again next time, remain blessed. As you dey buy TV too, as you dey buy TV, dey buy electronics, and you no just fit buy and put am for ordinary ground. you need quality TV stand, TV shelf, or anything wey you dey call am, both local and foreign, wey be say you go put am on top. Check this one out. All those 55 inches, 75 inches, they will fit this particular one very well. This one dey go for 450,000. I just call them sharp sharp. See this one now. This one another one with your drawers. See this one. Dey very good. You get marble top like this for here. This one na 470,000 naira. See am with marble top. Quality. See all this one. Those your normal imported TV stand with shelf. See this one na 370,000 naira. So different one dey inside your center table too. See am. Nice one like this wey be say e get royal this thing, all of them dey inside like this. Just quickly call them, you dey see am. See all this one for 270, 250, any amount own dey for inside. I just quickly go downstairs to show una some furnitures wey they get. So imagine say you don buy TV put for your parlor, e don make sense, and you no just fit stand dey watch TV. Before you buy TV, say you suppose don get, as you dey build new house, you suppose don get better furniture wey go befit that house wey you dey build. Either na duplex, either na your normal flat, anyone, you need better quality chair wey you sit down, feel comfortable, fit dey watch TV. Chair wey be say you no just sit down, e go dey carry you go inside, wey go dey give you waist pain. This one no be like that. This one get better leather, better foam and better quality. This one like this for set now. This one one, this one two, this one just like this. One, two, three, like this. They go for 750,000 naira. As you just dey see am so. This one another set, black, 750. This one too, say this one too na brown, 750. This one too na 750. So anyone wey dey see for here na 750. Or you wan still buy dining table, dining table of different type wey you wan buy. Either the one wey dey go with six chairs. See this one now. This one na 1.3 million naira for this dining table. So different things dey for inside Breeze BM. They dey into different type of business. See this one too for your center table. If you buy this dining, this center table go follow am. You see am? You just see buy this one join. This one na 300,000 naira as you dey see am like this. So products and materials, they see this one too. Another marble top. Like say this one na four chairs. This one na 1.3 million too. Be six chairs. So six chairs na this one be. So different materials. Come see this one too. This one another fine one for inside here. And e get six chairs too. See this one, very fine. See am like this. So anyone wey you wan buy, just call this people. They sell different type of furniture, different type of dining sets and dining table. See this one. When you talk about different stool, different table. See this one now. E dey like this. See this one. Different materials. So patronize them.